bertemu kembali di Pekan Keluarga pada malam hari ini. Atas berkat rahmat Tuhan yang sangat indah ini, mari jemaat yang dikasihi Tuhan, kita hidup di dalam persatuan atas apa yang diperintahkan Tuhan, agar berkat-berkat dicurahkan untuk kehidupan kita selamanya. Mari, jemaat yang dikasihi Tuhan, dengan penuh semangat, kita angkat pujian kita, Oh Betapa Indahnya, dengan bangkit berdiri dan bertepuk tangan. Katakan, "Oh, betapa indahnya." Oh, betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam persatuan. Oh, betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam persatuan. Keturakan di kepala Harun yang kejanggutan jubahnya turun, seperti embun yang dari Hermon mengalir ke Bukit Sion. Di sana telah diperintahkan Tuhan agar berkat-berkat dicurahkan, kehidupan untuk selamanya. Oh, betapa indahnya. Mari kita katakan sekali lagi, "Oh, betapa indahnya." Oh, betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam persatuan. Oh, betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam persatuan. Keturakan di kepala Harun yang kejanggutan jubahnya turun, seperti embun yang dari Hermon mengalir ke Bukit Sion. Di sanalah diperintahkan Tuhan agar berkat-berkat dicurahkan, kehidupan untuk selamanya. Oh, betapa indahnya. Saudara yang dikasihi Tuhan, di Pekan Keluarga hari pertama ini, mari kita dan seisi rumah kita untuk selalu menyembah Tuhan. Di dalam kasih karunia Tuhan, kita hidup saling melayani dan terus melayani Tuhan, agar berkat Tuhan tercurah selalu di kehidupan kita. Mari, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kita angkat pujian kita, "Keluargaku adalah Sorgaku." Katakan, "Aku dan seisi rumahku akan selalu menyembah-Mu." Aku dan seisi rumahku akan selalu menyembah-Mu, Tuhan dan Rajaku. Di dalam kasih karunia-Mu yang hidup saling melayani. dan melayani-Mu. Katakan sekali lagi, aku dan seisi rumahku. Aku dan seisi rumahku akan selalu menyembah-Mu, Tuhan dan Rajaku, di dalam kasih karunia-Mu yang hidup saling melayani dan melayani-Mu. Bila Tuhan menjadi kepala rumah ini, maka berkat kehidupan tercurah selalu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu, kualami setiap waktu, keluargaku adalah sorgaku. Katakan, aku dan seisi rumahku. Aku dan seisi rumahku akan selalu menyembah-Mu, Tuhan dan Rajaku, di dalam kasih karunia-Mu yang hidup saling melayani dan melayani-Mu. Bila Tuhan menjadi kepala rumah ini, maka berkat kehidupan tercurah selalu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu, kualami setiap waktu, keluargaku adalah sorgaku. Katakan, bila Tuhan. Bila Tuhan menjadi kepala rumah ini, maka berkat kehidupan tercurah selalu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu, kualami setiap waktu, keluargaku adalah sorgaku. Keluargaku adalah sorgaku. Mejuah-juah i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, malem tuhu ateta erkiteken mehuli kal pengaturken Dibata kegeluhenta. ItepaNa kita dingen ipersadakenNa kita i bas keluarganta. Tetap itemani ras ikawaliNa kita i bas ndalani wari-wari kegeluhen keluarganta e, maka la kita kekurangen dingen ibabaiNa kita ku bas kegeluhen si dem kesenangen. Jenari iberekenNa gegeh ras kepentaren man banta guna nggeluh selaku tempas keluarga Dibata. I bas kemalemen ateta, tetaplah ernalem man baNa. Mari dage ersada kita i bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi pemena enda, sipesikap pusuhta ras kita ertoto. Tuhan Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, i bas berngi enda Tuhan, reh ka kami ngarap ku adep-adepenNdu Bapa. I ja igejapken kami i bas lias ras perkuah ateNdu, Enggo dalani kami wari kami i bas wari enda, janah kerina aktivitas kami enggo erdalan alu mehuli. I bas wari erpagi-pagi enda Tuhan, enggo ka kami ikuti ibadah i bas gerejaNdu enda. Gundari Tuhan, ate kami menai pekan keluarga wari pemena enda. E makana Kam si erdahin i bas pekan keluarga enda Tuhan, pasu-pasuNdu kerina si ertugas i bas berngi enda, gelahna kai pe si idahiken kami enda guna kemulianNdu. Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu diaken kami si sebagai liturgos i bas berngi enda, gelahna kerina dahin si iampeken man bana Tuhan banci idalankenna alu mehuli. Terlebih Tuhan, pendeta kami si nehken kataNdu, Kam si erbelas Tuhan arah pendeta kami, gelah kataNdu pe kari tangkas man kami kerina perpulungenNdu. Terlebih-lebih Tuhan, banci pe kataNdu ipakeken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Pasu-pasuNdu pe kerina tim IT, organis ras song leader Tuhan, gelah banci pe kerina kami ndahiken dahin enda alu mehuli. Bagenda Tuhan, toto sembah kami, ibenai kami pekan keluarga si pemena enda. Reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen alu mehamat, mari radu ras kita tedis, sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 205, bait sada bage pe peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, si mada keluarga, i bas gelar Yesus Kristus, si nelamatken keluarga kalak si erkiniteken, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari keluarga. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Invocatio ibuat i bas Epesus 2 ayat 19. E maka kam si labo kalak Jahudi, lanai kam kalak asing ntah pe pertandang. Kam pe gundari enggo jadi sada warga ras anak-anak Dibata, dingen enggo jadi anggota keluargaNa. Sialoi invocatio enda, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 374, bait pertama ras si peduaken. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Ulina ras senangna nggeluh ersada perarih. Masmur 133 enda ioge ras-ras. Sibenaken, andiko ulina ras senangna, adi kalak si ersenina ersada perarih. Bali kap e ras minak wangi si meherga, si icucurken ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku kerahung baju jubahna, ntah bagi embun i Deleng Hermon, si nusur ku deleng-deleng Sion, i je me Tuhan erpadan mereken pasu-pasuNa, kegeluhen si la erkeri-kerin. Sipujilah Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 368, bait pertama ras si peduaken. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Pedah Dibata kerna kegeluhen si mbaru. Ola kam rutang man ise pe, seakatan rutang sikeleng-kelengenlah sapih-sapih kam. Kalak si erkeleng ate nandangi kalak si deban, ia enggo nehken undang-undang, sabap pedah, ola erlua-lua, ola munuh, ola nangko, ola mengga ate, kerina si enda ras pedah-pedah si debanna ipersada i bas pedah si sada e enda, e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Kalak si erkeleng ate man temanna manusia asa ndigan pe labo ibahanna si jahat. Dage alu nehken kekelengen enggo kap bali ras nehken kerina undang-undang. Tuhan, ngaku kami, lanai kami ngasup nggeluh engkelengi, megati denga diri kami ate kami ikelengi. O Tuhan, alemilah kami. Marilah siakuken tole kinilangasupenta njaga kinirsadanta i lebe-lebe Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 124, bait si peduaken dua kali. Senang me kap si erjabu sada. Perpulungen, mari ras kita kerina tedis. Pengalemi dosa. Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Johanes 3 ayat 16. Erkiteken kita enggo ersada i bas Dibata, mari dage sipuji Ia arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 199, bait pemena ras si peduaken. Senang gundari geluhku, ban Tuhan negu langkahku. Ku japa pe perdalanku tetap tanna kelemenku. Tuhan nemani geluhku, sikapna tanku meteguh. Ikat pengedesenku, Paksa berisi gelap, tah paksa geluhku la sikap, man baNa aku ernalem, kataNa lalap kugelem. Tuhan nemani geluhku, sikapna tanku meteguh. Dibata pengedesenku, i bas tanNa aku nggeluh. Perpulungen, sikap kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas 1 Timotius 3 ayat 14 seh 16. 1 Timotius 3 ayat 14 seh 16, bagenda Kata Dibata. Rahasia si mbelin. Asum kubahan surat enda man bandu, ngarap aku maka lanai ndekahsa reh aku ndahi kam. Tapi adi ndekah denga maka aku reh, surat enda me mpebetehkenca man bandu kuga arusna perlangkahta i bas keluarga Dibata. Perpulungen Dibata si nggeluh, binangun dingen palas ajaren si tuhu-tuhu. Ise pe la ngasup nimbaksa kerna belinna rahasia agamanta. Yesus Kristus reh i bas rupa manusia, ipetangkas Kesah Dibata Ia la ersalah, janah teridah man malekat-malekat, kerna Ia ipembar ku kerina bangsa-bangsa, kerina manusia i doni tek man baNa. Janah Ia enggo iangkat Dibata ku Surga. Seh jenda pengogenta. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Kataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas lias ras atendu, bengket me kami GBKP, tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng. Mari Tuhan, ngerana Kam man kami, erkelang-kelangken kemahenndu gelah tuhu iinget kami mulihi. Ieteh kami ras iangka kami maka kami e me tempas keluarga Dibata. Semaka ngasup kami njagai jabu-jabu kami bagi si ngena ate Tuhan. Pasu-pasu anak-anakndu si ndengkehken katandu enda, si ngikuti kebaktin pekan kebaktin keluarga berngi si pemena enda i bas jabu masing-masing. Mari Tuhan, ngerana Kam man kami, la tuhu reh ngasupna kami ncidahken keleng ate Tuhan i bas jabu-jabu kami. Enda kami ras pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita i bas kita ngelakoken Pekan Kebaktin Keluarga berngi si pemena enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas Kejadin 6 ayat 9 seh 22, kerna turi-turin kegeluhen Nuah. Ogeken kami man banta, bagenda isuratken. Enda me turi-turin kerna si Nuah. Lit telu anak dilaki ipupusna, e me Sem, Ham, ras Japet. I bas jamanna Nuah ngenca si mehuli, janah la lit kesalahenna. Ia erdalan i bas dalan Dibata. Tapi kerina kalak si deban tuhu-tuhu jahat i lebe-lebe Dibata, janah i japa pe terjadi kejahaten. Itatap Dibata doni enda, janah idahna kejahaten kerina i je, sabap manusia kerina enggo mbau lagu langkahna. Nina Dibata man Nuah, "Enggo Kutetapken maka Kusasapken me kerina manusia. Kukernepken ia kerina, erkiteken doni enda enggo dem alu kejahaten manusia. Bahanlah sada kapal man bandu i bas kayu si nteguh nari. Bahan kamar-kamarna janah lapisi alu ter arah bas ras arah darat. Bagenda bahan kam ukurenna, gedangna 150 meter, belangna 25 meter, ganjangna 15 meter. Bahanlah tarumna setengah meter ganjangna i babo dingdingna nari. Kapal e ertingkat telu i bas, janah tama sada pintunna i bas sada dingding. Kuban, ate Kubanjir si mbelin i doni enda, gelah kernep kerina si nggeluh. Kasa kai si lit enda la banci la mate kerina. Tapi ateKu erbahan sada perpadanen ras kam. Bengketlah kam ku bas kapal ras ndeharandu, anak-anakndu bage pe ras permainndu. Tamaken ku bas kapal e sada pasang i bas tep-tep erbage rubia-rubia, ras tep-tep erbage perik-perik gelah ola keri mate. Tamaken ku bas kapal e kerina erbage pangan man bandu, ras man rubia-rubia, ras man perik e." Ilakoken Nuah kerina kai si perentahken Dibata man bana. Enda me kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas keriahen ukurta, amin pe mungkin latih siakap sada wari enda, i bas keriahen ukurta ndai anak-anakta ingawanken. Tapi ngarap kami tetap kita semangat, tetap kita alu tutus ate ngikuti kebaktin Pekan Keluarga berngi si pemena enda. Adi sungkun kalak kita, kai nge bedana jabu kalak Kristen ras si la Kristen? Lit nge bedana perpulungen, tangkas kin teridah bedana e. Enda jadi sada perenungen, pergumulen man banta. Berngi enda ipersingeti man banta, tema berngi enda e me tempas keluarga Dibata, ras enda tema umum Pekan Kebaktin Keluarga GBKP 2022. Kai maksudna maka tema umum tempas keluarga Dibata, gelah mpersingeti kita mulihi, maka situhuna kita e kerina irakut i bas sada iketen keluarga, keluarga Allah, familia Dei. Jabu-jabunta e jabu keluarga Dibata. Jadi persingeti mulihi man banta maka jabu-jabunta e Dibata si mada, Dibata si erkuasa, seh maka tetap ngasup kita alu erpala-pala. Kami megati make kata erpala-pala, berjuang untuk tetap setia man Dibata. Karena sekarang ini banyak keluarga-keluarga yang dinginkah, komunikasi tidak lancarkah, atau keluarga-keluarga yang panas dalam arti jumpa dah selalap. Melas pusuh e natap si tatap kenca perbulangen e. Kami beberapa waktu yang lalu ditelepon oleh seorang jemaat. Dia bilang begini, "Pendeta, erbebe kal aku, agingku, la teh kami sebabna maka peraginku, perbulangen agin e, tep-tep mulih ku rumah, ih, merawa atena rusur," nina. "Idahna kenca ayo ndeharana e, ngilas atena," nina. "Tapi adi ndarat kenca rumah nari, la bage e, gua nge. Gua nge ban," gitu. "Adi sungkun si perbulangen labo lit kai pe," gitu. Jadi me enggo bingung kita, bagelah. Kalau hal seperti itu memang perlu kita mengadakan percakapan mendalam, kita tidak bisa langsung mengatakan, adi curigana ia nina enggo kena guna-guna. Tapi kita harus percakapan mendalam. Itu yang terjadi kan di keluarga-keluarga sekarang. Padahal ikataken jabunta e itu adalah tempas keluarga Dibata. Dibata si mada jabunta. Berapa keluarga sekarang hancur hanya karena ada WIL, wanita idaman lain, atau PIL, pria idaman lain, atau orang tua idaman lain. Ih, kai, Pendeta? Ada, apa ya, ada gejala lah menurut kami. Lit perbapan kah atau pernanden kah yang dia cukup mapan dalam kehidupan, dalam finansial, yang disebut daddy sugar atau mommy sugar. Ada, bisa dijumpai di internet, bahkan ada aplikasinya. Jadi, anak-anak remaja kebutuhanna ipenuhi. Bagi dia uang nggak masalah. Dan biasanya anak-anak yang punya masalah di keluarga. Tapi, apa ya, la mehuli ndabuhna, sebab enggo ate-ate daddy sugar atau mommy sugar e. Hati-hati anak-anak kita. Itu yang menjadi pergumulan man banta gitu loh. E maka bas Pekan Kebaktin Keluarga tahun enda ipersingeti mulih man banta, kita e tempas keluarga Dibata, kita ada keluarga Allah, Family Day, karena kita ini dirakut, ipersada, baginda invokasionta, lanai bo lit nari kalak Yahudi, lanai bo lit kalak, e maka kam si labo kalak Jahudi, lanai kam kalak asing tah pe pertandang, kam pe genduari enggo jadi sada warga ras anak-anak Dibata, dingen enggo jadi anggota keluarga Allah, erkiteken lanai terjeng ras, lanai terjeng golongen, tapi erkiteken ipersada oleh dareh Kristus. Itu bas ogenta. Em si perlu sigumuli, En si perlu sipegeluh bas jabunta, bahwa kita ini berharga di mata Tuhan, seharga darah Kristus yang mau mati bagi kita. E maka iajuk kita gelah bagi Nuah. Nuah enda, bas jamanna ikataken Nuah ngenca si mehuli, janah la lit kesalahenna. Wow. Ia erdalan i bas dalan Dibata. Tapi kerina kalak si deban tuhu-tuhu jahat i lebe-lebe Dibata, janah i ja pe terjadi kejahaten. Luar biasa kan? Diharapkan kita bisa mencontoh Nuah ini. Pertanyaannya, bagaimana Nuah bisa begitu ya? Ikataken kerina kalak, tapi kerina kalak si deban tuhu-tuhu jahat i lebe-lebe Dibata, janah i ja pe terjadi kejahaten, tapi Nuah ngenca si mehuli. Ras nina Tuhan, "Enggo kutetapken, kusasapken ateku doni enda, tapi kubahan perpadanen man bandu." Mengapa begitu terperinci Tuhan menyuruh Nuah membuat kapal besar atau bahtera, gedangna 150 meter, belangna 25 meter, ganjangna 15 meter? Itu mau menunjukkan betapa patuhnya Nuah man Dibata. Tuhan mau menunjukkan bahwa Nuah itu betul-betul taat sama Tuhan. Isuruh Tuhan tama ku bas kapal e sada pasang i bas tep-tep erbage rubia-rubia, ras tep-tep erbage perik-perik gelah ola keri mate. Tamaken ku bas kapal e kerina erbage pangan man bandu ras man rubia-rubia. Situhuna berat loh tanggung jawab Nuah e. Bayangkenndu, mere man rubia-rubia bas kapal. Jadi labo ia saja selamat, tapi rubia-rubia pe selamat. Apa yang membuat Nuah banci bage? Kan kita bertanya sekali, pingin sekali kita begitu ya. Punya daya tahan, punya pengaman gitu ya, untuk tidak terpengaruh. Nah, mungkin kita bisa pernah lihat ikan di air laut. Air laut asin rasanya, tetapi ikan yang hidup di dalam laut tidak menjadi asin, gitu ya. Jadi adi kita megati makan ikan laut, ikannya nggak asin. Engkai maka banci bage? Ternyata ikan mempunyai kemampuan mencegah mineral garam air laut meresap ke dalam tubuhnya. Ada sesuatu dalam dirinya, namanya insulasi, dan dapat menyaring apa yang dibutuhkannya, filterisasi. Jadi di tubuhnya ini ada insulasi, mencegah, dan ada filterasi. Di kita apa itu? Adakah itu? Ada. Yang pertama adalah menyadari kita ini miliknya Tuhan. Itu yang perlu, itu menjadi insulasi kita. Kita ini kepunyaannya Tuhan, dibeli dengan harga yang mahal. Bukan dengan barang yang fana, tapi dengan darah Kristus. Itu harus kita pegang. Kita ini bukan orang sembarangan. Kita ini orang pilihan Tuhan. E maka adi isinen bas Kolose 3, bunuh bas dirindu e kinidagingen si ncedai, perzinahan, perselingkuhan, hawa nafsu, marah, serakah, mbunuh. Itu harus di kita. Karena kita orang pilihan Tuhan. Si pertama, si perlu sisadari bahwa kita ini adalah miliknya Tuhan, kepunyaan Tuhan. Si peduaken, perpulungen. Kita butuh orang-orang yang menguatkan, bukan orang-orang yang melemahkan. Hati-hati cari teman. Kita butuh orang-orang yang menguatkan dan itu diharapkan dalam perpulungan kita. Si mabai kita tetap rembak ras Tuhan. Si peteluken tentu lit komunikasinta tengah jabu. Senjata kita firman Tuhan. Bukankah ketika Yesus dicobai iblis di Matius 4, tiga kali Yesus dicobai iblis, pertama tentang makanan, kedua tentang bagaimana mencobai kuasa Allah gitu ya. Yang ketiga bagaimana iblis minta Yesus menyembah dia, maka semua harta kerajaan di dunia diberikan kepadanya. Tapi senjata yang dipakai Tuhan Yesus adalah lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, Lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, tapi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia. Firman Tuhan itu senjata kita. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, kita butuh berjuang. Tapi itu bukan sesuatu yang memberatkan karena kita milik Tuhan. Kita punya insulasi pencegah, kita punya filterisasi kesadaran diri, aku miliknya Tuhan. Oleh karena itu, geluhku kubereken guna Tuhan. Jadi kita perlu tetap mohon kekuatan dari Tuhan. Adi lang, banci kita bagi jabu Adam dan Hawa, uga kin jabu Adam dan Hawa. Kenca ia ngelanggar perintah Tuhan, ula panndu buah batang kayu i tengah peken e, panna kai nina Adam sanga sungkun Tuhan, ipanndu kin buah batang kayu si kularang e? Erjabap dilaki e nina, diberu si itamakenndu ras aku i jenda kap merekenca man bangku. Salahkannya Tuhan. Diberu si itamakenndu ras aku i jenda. Sungkun ka si diberu. Engkai maka bage perbahanenndu? Erjabap diberu ndai, nipe si ngajar-ngajari aku. Kecenderungan saling menyalahkan. Memang kita nggak susah, apa ya, kita nggak siap untuk disalahkan. Kita akan mencoba untuk saling menyalahkan. Itu yang terjadi. Adi la kin kita ngerembakken diri man Tuhan. Itu yang dilakukan Noah. Atau kita akan menjadi keluarga seperti keluarga Job. Sanga Job ngalaken perbeben, nina ndehara Job man bana, "Lalap denga kin atendu erkemalangen man Dibata, sumpahilah ia jenari mateken bandu." Ngeri kan? Istri ngomong begitu. Tapi kai nina Job? "Sisea-sea kuakap cakapndu e pe. Adi ibereken Dibata si mehuli meriah siakap, uga banci kita jungut-jungut adi iberekenNa kiniseran man banta." I bas si e kerina, aminna gia Job i bas kiniseran, la lit ibelaskenna cakap si la mehuli kerna Dibata. E maka mari perpulungen kekelengen Tuhan. Kembali kita diingatkan di Pekan Keluarga berngi si pemena enda, kita ini keluarga Allah. Diikat oleh cinta kasih Tuhan. Irakut i bas keleng ate Tuhan. E maka mari tetap rembakken diri man Tuhan. Kalau enggak kita kalah. Kalau enggak kita hancur. Kita garam, tapi bukan garam yang larut, tapi garam yang hanyut oleh arus dunia ini. Kita tempas keluarga Dibata. Kita miliknya Allah. Belajar setia, ngelakoken si mehuli, erdalan i bas dalan Dibata, ersada arih, memutuskan untuk tidak ngelakoken si la ngena ate Tuhan. Ciga ateku si la ngena ate Tuhan harusna bage. Mari perpulungen. Ketika ada godaan untuk kita melakukan yang tidak baik, apakah itu perselingkuhan, apakah itu perzinahan, apakah itu judi, apakah itu mabuk-mabuk, apakah itu narkoba, apakah itu seks bebas, apakah itu emosi yang merusak? Mari, mari, Tuhan masih beri kesempatan. Ula cedai pusuh Tuhan si enggo mate man banta. Mari belajar menjadi orang yang tahu berterima kasih. Belajar menjadi orang yang sadar kita hidup ini karena anugerah Tuhan. Semoga kita dibaharui dan disadarkan dan mau berjuang menjaga keluarga-keluarga kita. Karena keluarga kita adalah keluarga Allah. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, persingetiNdu kami. Maka jabu-jabu kami harusna ncidahken tempas keluarga Dibata. Lit je kiniulin, si alem-alemen salah. Tetap erdalan i dalan Dibata, Tuhan. Si keleng-kelengen. Erkiteken Kam enggo leben kelengi kami. Sampati kal kami, Tuhan. Gelah ula bene jabu-jabu kami. Gelah ula papak perdalan kami. Gelah ula melket perukuren kami. Semaka tetap Dibata penggurun kami. Dibata pengendesen kami. Sebab Kam kap si erkuasa nandangi geluh kami. Sampati kami, gelah banci kami contoh Nuah yang setia kepada Tuhan. Amin pe sekelewetna jahat, karena dia punya pencegah dalam dirinya, punya filter. Ras tetap nggelem Kata Dibata. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken Kata Dibata genduari mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita nehken pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Masmur 50 ayat 23. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 471, bait si pemena, Ermengkah Ukurku. Mari sipenangki pertoton persembahen ras sapata perpulungen ras kita ertoto. Ikecapken kami keleng ateNdu, Tuhan. Enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami. AlokenNdu, Tuhan, bagi si ngena ateNdu. Ajari gerejaNdu makekenca, menata kelola persembahen enda, gelah sentudu ras peratenNdu. Janah pengasup kami, Tuhan, berikan kami hati yang taat dan setia, gelah tetap ngasup kami sikeleng-kelengen terlebih tengah jabu-jabu kami. Erkiteken Kam Tuhan sekawal kami. Tetap maler pasu-pasuNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa, ertoto kami, gelah jabu-jabu ngawan perpulungen ngasup nggeluh selaku tempas keluarga Dibata. Semaka kerina kalak si natap, si ngidah perdalanen kegeluhen jabu-jabu anak-anakNdu, idahna uga ersinalsal terang Tuhan, teridah keleng ate Tuhan, teridah i je si alem-alemen salah. E banci adi Kam Tuhan penundalan kami. Perbulangen kelengi ndeharana bagi Kristus engkelengi perpulungen seh ngasamken kesahna, ndehara mehamat man perbulangen bagi ia mehamat ras taat man Kristus. Anak-anak engkelengi mehamat man orang tua, erkiteken orang tua kap wakil Dibata man bana i doni enda. Orang tua kelengina anak-anak, sebab anak-anak Dibata kap si mpelimikenca. Em babai kami ngasup, Tuhan. Dibata penggurun kami, ku Kam kami nare. Sampati kami, Tuhan. Semaka amin pe sekelewet kami melket, tapi kami banci jadi sira ras terang guna cidahken keleng ateNdu. Bapa, ertoto kami kerna perdalanen Pekan Kebaktin Keluarga berngi peduaken tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng, wari Senin berngi pagi, Tuhan. Ilakoken kami secara Zoom. Pasu-pasu kemahenNdu, Pendeta Natalitna Beru Tarigan si ngelai kataNdu ras serayanNdu sektor Kolose si ikut muat bagin ngelai Tuhan bas Pekan Kebaktin Keluarga, bage pe pemusik, singer, tim multimedia. Tuhan si masu-masu, ras ngawani perpulungenNdu pe, Tuhan, mari Bapa. Kam peturah ukur, gelah erlajar setia kami, Tuhan. Gelah banci kami bagi Nuah, gelah ngasup kami cidahken jabu-jabu kami, e me tempas keluarga Dibata. Banyak godaan, Tuhan. Kinilatihen erdahin, kinipiceten ukur erkiteken perbeben, tapi sampati Tuhan ngawani perpulungenNdu, gelah banci kami tetap nikapken waktu kami muji Tuhan, pemuliaken gelarNdu. Bujur Bapa, ertoto kami kerna turang senina kami si sangana irawat i rumah sakit, naras kami Bapa Rifael Ginting si irawat i Rumah Sakit Hermina Daan Mogot, bage pe anak kami Gavariel Kenneth Tarigan si irawat i Rumah Sakit Tzu Chi Hospital PIK, tek kami. Reh sehatna kekelengen kami enda, Tuhan si masu-masu. Bage pe kekelengen kami bas pemulihan kesehatan ras irawat i rumah, Pertua Emeritus kami Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, Pertua Emeritus kami Bapa Sabrina Sembiring. Bujur Tuhan, pasu-pasu kegeluhen anak-anakNdu Bapa, pasu-pasu kegeluhen bangsa ras negara kami, rikut ras masyarakat sekitar gereja enda, gelah tetap maler keleng ateNdu. Enda kami ras pertoton kami, Tuhan. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Keluarga e me pemere Dibata si seh kal ulina kempak manusia. Ingan Dibata ncidahken pasu-pasuna guna banci inanami kerina isi jabu bage pe doni enda. Erpadan kami, Tuhan, jadiken jabu kami ingan ngenanami pasu-pasuNdu dingen jadi pancur pasu-pasuNdu man doni enda. Keluarga Kristen arus nggeluh selaku tempas keluarga Dibata, ersada, paguh, mehuli, dingen ernanam man doni enda. Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh selaku tempas keluarga Dibata. Amin. Gelah reh tetapna ukurta i bas ndalanken padanta, mari ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 191, bait 1, 3 ras 4, iban kelengndu e, iban liasndu e la kubene. Iban kelengndu e, iban liasndu e, la bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu alu tetap ncidahken tempas keluarga Dibata. Guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Senina ras turang, kebaktin Pekan Keluarga berngi si pertama enggo dung. Terpuji Tuhan i bas kebaktinta si bengketi paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, perpulungen kundul kam kerina. Bujur man Pendeta Asnila si enggo menabur firman bas pekan keluarga berngi pertama enda, bage pe ban BPMR si melayani. Pekan keluarga berngi si peduaken pagi, Senin 14 November 2022, enda silakoken secara virtual Zoom, ibenaken jam 19.30. Si khotbah emkap Pendeta Natalitna Beru Tarigan, Kabid SDM Moderamen, ras ilayani Pertua Diaken Sektor Kolose. Jadi, mari sipersiapken dirita untuk pekan keluarga berngi si peduaken. Bagenda me kebaktinta i bas berngi enda, terpuji Tuhan, mejuah-juah kita kerina ras. Salom.